Mieux pas. OK. This is... Hey non, tu le ramasseras à la fin. Swaggerdad with the mini brushless from Hobby King. Ils disent tout ça tout le temps. Full up. OK. Faut-tu mettre part number 2? Ready? Vole toujours en avant de toi. C'est bon, c'est bon. Tourne au bas. Vole plus vers le champ là-bas. Là. Tu peux monter un petit peu plus haut que ça aussi. C'est bon. Comme l'autre fois, on ne le voyait pas parce que papa il était. Reste toujours en avant de toi. Là, papa, tu descends. Il y avait des nuages avant. Tourne, tourne, tourne. Viens t'apparaître ici. Va-t'en en avant. Tout le temps en avant. Tiens-toi en avant. On ne trouvait pas là-bas parce que. Oh, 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 oh! Coupe les gaz, coupe les gaz! Non, c'était voulu. Ouf, pas sûr que c'était voulu, ouais, moi. C'était voulu. C'est très sérieux. Papa, là, t'étais plus bon qu'avant. Avant, c'était pas. Faut que tu y ailles plus haut que ça si tu veux Avant, faire des c'était pauses, Joe. voulu, Hein. là. Ouais, parce que j'étais. T'es trop bas, là. Ça, là, c'est bien que trop bas. Plus haut, fait haut comme Jeff. Jeff, lui, quand tantôt, il a volé avec moi. Ouais, Ah ouais, viens-t'en par ici. Pas trop vers le voisin. parce que sinon, tu vas planter. Puis, Ta gueule, toi. c'est toi. Laisse faire du plantage avec ton père. Je sais que papa, il va planter. Avec ses roues, il peut. OK! Non, il était trop tard. Le vent est par où, là? Il n'a plus, là. Il est tout tombé. Un peu de vent. Fly number 3. Nice! Maman voit l'avion voler. Papa, t'as marqué. Pas trop bas. Au bas! Crie pas après. Crie pas après ton père. Il est assez stressé de même. Monte un peu plus haut, Joe. Pas trop, parce que tu vas staller. Si tu fais ça face au vent, là, faut que tu lui donnes du gaz. Là, les plumes, ils viennent de quoi? Ils viennent de où? Ils viennent de tourner. Mon papa, il faut voir que papa est accroché. Tu descends, là, tu descends. Hein? Souvent, papa, t'as accroché une aile d'oiseau, fait que ça va tomber. Faut pas que tu marches en même temps, Joe. Hein? Je voulais me ramener. Ça sert à rien. Reste dans le foin dans ce temps-là. Ici, il y a de la roche, des bourdons. Là, tu descends, là. Quand tu t'en viens vers toi, il faut que tu checkes ça parce que tu as tendance à descendre. Ah ouais, tu fais ton petit fendant. Faut l'air ajuster ça pour que ça tourne plus vite que ça. C'est bien trop lent. J'ai failli faire un loup. Là, tu vas tourner, là, tourne. Monte. Tantôt, j'ai fait un Tu vas, looping. là, va plus haut Je un pas peu. mal. Je suis avec le feu, là. Yes. Quand que toi, t'étais pas là, papa, c'était Chandréo. T'es trop loin. Change les gaz. L'avion à papa, là, sa neuve qu'il y a eu, ben, j'ai volé mon avion, puis elle a fait un looping. Ah ouais. Papa, il est pas capable de faire un looping. Je vais te le dire quand couper les gaz. Coupe-les là. J'aime pas ton gars. Hein. Descends ça. Vas-y, drette là. Ouf.